Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg, kuv tseg tau ob peb hnub no lawm, kuv tsis tau tawm lug tso tshuaj ntsuab rau peb tsoom phooj ywg tau saib, tsis tau lug ntswj suav dlawg lawm. Hnub no kuv yuav rov qaab tawm lug tso ib qho ntawm no rau peb tsoom phooj ywg tau saib. Has txug le kws tsob tshuaj ntawm nuav na, ntawm nuav tes peb hu ua tsob es paaj num eej lossis yog tsob es tsawb ntoo na. Tsob ntawm nuav nwg yog ib tsob tshuaj es luv txhaav na, lossis yog tug txhaa es qaug es tsaug es nwg xwb lawm. No tes muab luv nrho ib yaam le nuav coj lug npuaj pim kag tawg, mos qos nyoos rau tes muab coj lug qhwv rau tes yuav txuas leeg txuas txhaa tau taag nrho no peb tsoom phooj ywg suav dlawg tau saib. Suav dlawg yuav tau lug saib rau tsob tom nuav na. Tsob ntawm nuav nwg muaj dlua ib tsob na. Tsob nuav nwg muaj dlua ib tsob. Tsob es ntawm nuav na, nwg muaj dlua ib tsob. Tsob es sab tom nuav nwg kuj zoo hab, kuas nwg zoo tsis cuag na. Tsob nuav no tes tug caag lug tshwm rau nuav. Tsob nuav tes qhwv nwg kuj zoo hab, kuas nwg zoo tsis npaum le kws tsob nuav. Nwg muaj ntau ntau tsob no ntau hom. Yog koj saib no mas nwg zoo ib yaam le, kuas yog saib tuab zoo mas nwg tsis tshua swm thooj na. Tsob nuav mas yog kuv yawm txwv muab rau kuv cog khu kuv tug tub, kuv yeej khu laib zoo lawm. Kuas nwg tsi yug miv nyuas le na, nwg yug tsawg tsawg na. Kuv cog laib muaj xyaa yim xyoo, nwg xyaa tau npaum le nuav miv nyuas xwb.